Hai semua, sehari tu aku deka bekongsi enggau kita bekani chara ngaga kuih sarang semut perisa pandan. Perengka tauka chara dikena aku ngaduka kuih tu kita tau meda video udah tu lagi ok. Ngagai kita ke baru mansa channel tu anang ingat subscribe channel aku tu ok ngambika kita ulih meda mayuh agi konten-konten ke badas ba channel aku tu. Welcome to my channel, Drew Kitchen Diaries. Don't forget to subscribe, like and share. Perengka ke kena kitai ngaduka kuih tu iya nya tiga paket tepung beras. Sepiket gula merah tauka brown sugar sepemerat 450 gram. 200 ml santan pekat brand Kara. Udah tu, tama ke gula merah tauka brown sugar kita nya tadi ke dalam ai sepenyampau 1500 ml. Girau gula merah kita nya tadi tauka brown sugar nya enggau saduk sampai anchur. Kita tau ngena ai suam ngambika gula kita nya jampat anchur. Ok. Simpan tepung beras ba endur ke udah disendiaka nuan nya tadi. Buka maging tiga paket nya. Simpan segulai. Buka santan pekat kita nya tadi, tuang ke dalam tepung ke udah diengkah kita ba besen nya tadi. Tuang 200 ml santan pekat kita nya tadi. Reti iya kita ngena nya ambis. Udah tu lumai tepung kita nya belubeh-lubeh sampai kita bulih pengeliat tepung ke sepatut iya ok. Tuang mimit perisa pandan kita nya iya ke bisi sekali enggau pewarna hijau. Simpan ke dalam adunan tepung kita nya tadi au. Anang kelalu mayuh umbas iya baka peda kita dalam video tu. Ok. Ok, udah tu aku nguji pengeliat tepung nya peda tak gaya iya udah begetu reti iya tepung nya tadi dah ok udah tau dikena. Senang aja ka nemu semada tepung nuan nya tadi betul tauka enda di lumai nuan angkat kita baka tu enti tali iya enda putus reti iya betul meh tepung nya sepengeliat nya digulai kita ok.